Isso, provoca ela. Vai, passa o pé. Aí. Cristino brincando com a Lili. Pega, Lili. Pega, Lili. Passa pra lá e pra cá o pé. Aí. Vai, Lili. Vai, Lili. Pega, Lili. Pega, Lili. Latidinho, né? O Maria Eduardo vai gostar. Pega, Lili. Pega, Lili. Pega, Cristina, Lili. Pega, Lili. Cansou. Cansou, Lili? Vai dar pulo. Pronto, pronto, pronto. Cansou. Aí. Aí.